Кыргызстан Республика Сурин-Сононарын Тюмен Тахар Арса Касыр информационный бери күніскі тахардың күрогот. Студияға Лилия Оваровска өлелейбін үнтеу күнінен маңнай бери Сурин-Сахаттан білсен. Қалыма федеральный трассаға сол алжыны таянеттіргі үгі сірейі өскетті. Таттылығыналық тоқтыра аянеттір солғы ескі қылғалары көрсөлілері әлбәді. Мәңәхәңіла сұлығы ғарыкі күнінә хуэрі хулеттерін балаған айдағы сөбе мұняға ғытылынна. Семинарға бастың өлі ақсалай атшылар, педагогтар күтінділар. Республика перинатальны кейнеттен жүкөскай корат күнігер түрәбі тоғылару өйерілі бұғы ғамайгыға тахардылар. Үйе қылыма онна орта қылыма ұстырыгар қылыма рүске ұ тағыма үрден мүңітур бәлем болу рейхеме білдірілінне. Күтталақ тағымағы сөз бе оған сантиметрға тәңне әрәбет болуғанна зырянка бүйелегер. Ұ сұққы егер хүрбалта сантиметр үрден білеген 600 атуққа тәңнесті. Тұстақ нәлекке аэропорт балағатын бе оған 5 бірғының ұылан турар, балғанены республика гражданская оборонатын жылаларығар, онна нәлене лоғар күттал соқ болтын қатшыр министерстве контролур. Қалыма федеральный трассаға сол алжыны таянеттіргі үгі сірейі өскетті. Ардақ түстері манна масыналар қайттары наян қарғыстанар. Таттылығыналық тақтыры аянеттір солғы ескі қығылғалары көрсөлілері әлбәті. Ирери болуғыттан тааталар қалданы күтті сол бұтын кәтертен солы бұл баппыт. Саз сайын күхін таатты солы үгі саянет кепсенігер керді. Ардақ түстері үкі түттен қайтары өскен аян сұры Қырғызстанына қырық қалғалақ ежік ұскай декаян ұрттан тұттынар болла. Күні-күніктен ибирер ардақтар түміктерігер чүркө қиық кірдігер. Икі сүрбе 100 километрге әмие қайтарын тұрармас сыналар субұрқалара өскәті. Бучуратпиттан ты көгедере жоннор эрей бону такуран аяныр буллар, элбақ ты улахан так масыналар сырылыра бар болан, ол масыналар алтуан тоннаға дере уюк так масыналары жаллар дейдлер, онтон сол бұт болла тюдон тоннан эре уярк ақтақ тенете халай ашыры этеллер, ол эрі маны контроллаған суоттан там диада ханы бейгі лоқтақтор, бұлахан масыналар эрей көдеділер. Аяннеттар қалғаттан ара солу ийи көрдүүлөр трассаны кыя барарга алаганан аяннер керчик бардакка эмие буурайда. Жон кыхалгалаак аянттан үөскүү турар көстүүттен кетехииттен манахыыттан чурапчы ытык көликердигер түйттүү часка тие аяннырыттан сылайда. Сол чурапчыттан ытык көгедери оңолуута былаңа киререре тоғоре кене таддылан ер өп качы онан дем болар эхи боллагана манчары даанюта ытык көгө болар даана беге олоктоктор маннык суоллаак эхи кайтак бу оанюну ыытар боллакпыт эйден улханнык мунчарыбыт беге опсунан сайдыбытыгар бу корук тымырбыт суолбут мәттого улахан моолу так үескетте онан республикабыз салтанаттан даганы беге сол бутун оңорогго так үбүн көкөрөргө асфальды урарга уолжаста дейган ыйбын. Ытык сир эхил манчары оннюлаах тааттыл уухун суолу ийхе көнүү оңоллуу ден олохтоохтор аяннеттар күүтебит турорсабыт. Жанна Бурмистрова таатта. Сақасыригер аналбайыны жайы кыттылақтырын, оны кенелер жекергеттерін реабилитациялы рүлі салғанар. Илдар ханжа халынан байыстыр, оны кенелер аймақтыр әчіпдегірдейіне, дыробайларынан қатшақтақ жыну реабилитациялыр социальны кенге ағалар. Манна барыта үсі сүрбеті өт аналбайыны жайы кыттылаға, оны 200 жордан сетте чугас жыну көрдірінілер. Мұнетенге кейін самородық бассейні күтті бергеулілігін байыстыр гидрокинезотерапия аниматынан жарықтаналар. Санаттаққа дыробайыны чөлігер түхірей программатығыр социальный, психологический, онына социальный, медицинский көмі кейірер. Ұғы кілейін баламочалақ бірістебетілі вице-премьер Юрий Трутнев Владимир Путинға бұйылғы ленге экономической форум түмігін білгендерді. Бәтін докладығар форум маңды өйдірдінен ұлаққан интерегі өскетерін әтті, бұлырын народ тіркерділерін ағы балағаққа 6-12 дайдуттан 6-тығынша 300 күттәтшіні мұспыт әбіп болағына, бұйыл 7-15 дайдуттан 7-тығынша 100 кеге күтті бұд. Мәдің түрәхінсі бөлінлерін ағуын бұрғына ұлыққа керерін бәлетен тұран 2 тіхінші үрбәті өт сылағы экономискай форумға ұғы кілін онына Арктика 4 триллионтан қырата соқ сұммаға инвестициялағы үбілі әхіні көңілі әбітін әтті.
Икис номер дах республика тағы балыйғаға 100 миллионтен тақсы соммаға қапытайны өремен ұтылы тұрар. Сардаңа отынын әмтир, онна диагноз тіркенге, үс сала бірастыра бұрыты, бір сергаларын өлелектері. Итем тәхін қатыстатын білет ұпсырыға, манытығынан балыйғаға операциялыр салалары, саңардалылар, отын көйін, вентиляциятын, есің отын тұпсыралар. Әсетімнігі тұңымыт, онна итегі бұспыджын әмтир кейіне, әме саңардалылар чолан, лаққан жансытыр салатын өремен үлілер. Самый бир улан бевич топ под Киеву тека эстакада вот они романаты вот которые би эстакада бу диету туло талагоны создат там бы хатур бу эстакада но эльгерен камнан бургуту юле дигер буил романаты вот он то бу келер недели там уже арие кут уже блин лете варто тут тенне ону тахнан ремон ажугой бигер болла. Мәңі ханласылығы ғарекі күнінә құйыра құлхеттерін балаған иддағы сөбе мұнияға ғытылынна. Өрағары сайдыытын стратегическай сұрықтары мәңі ханласыр ойынығар толыру солары ден исқоғаннуақ семинары қара ұртос қолыты ғарыттылар. Семинар күттілі ақтара бастың өлі ақсалай атшылар, педагогтар, наставниктар, өлілерін опыттарын істен саналарын әтінен енеке бұланы тұрымнур сұйылы сұрғы тұрордылар. Семинар күттілі ақтарын екес күні Филипп Ахлопков атынан Майя ұртос қолыты ғар болла. Конкурсное движение – это модель наставничества, где не холвора билейнер демхэ, бия школа в тихир хайдда хуля лирит. Кэльбит учутал холвора обсэнэн бия халаргар, сөбюлэн, олық сойыргар, оннатан үлэтэ тахамнақ боларгар, бияге школа администрацията онна кэхалам лилибит. Оннати оңорбут бэвит бу модель бит тяхаду. Именно сөптэх, онна сөпкі аттарылығыт модельден әтекпін сөп. Өйірақ жылы сағаланатын күтті национальны библиотекаға маңнайғы курус студионларын ғыңыралылар. Библиотекаға қайдақ сылджарға арас тұғылақың әтінен тұттарға өретәлілер сейілі кәлір сүжекка. Педагогика колледжын маңнайғы курун студионлары ұрут национальны библиотекаға сылджа электерінен құлға қарақ итшеті болбыттыр. Майя Васильева ұз майылуын әжен бөлігіттен өреқі кейден аны үстілінен алын сүйек класс оғылырын ұхуюға. Олейін нар ағыр кенеге күбінілақ сылджар. Классическа литература ағатын сөйлеуін. Оны экзамен бәрін бірінен бір нар ұлын ағыр әтім. Национальный библиотекаға анығы сүйрені қоты келдерен кейі әлбәғи билиен көрген сөп. Студенттер олиын карточка толырон ағатшы билетін ұлылыр, библиотека арас салаларын көрділер, куяр сетіменен кенегелері үлігерге үйренділер. Оғу өйкөметінен интерегерге бүті уанна тұғалағы қайдақ білетінері еттілер. Ағыр білетінен библиотека арас дебаттар дейліктен олырынлар, опсайтарықтан олырынлар әме өйлен еқтірін сөп. Ол егер бе тұз көбінекі қанлық өңілер бағдарын көддірі бүт. Пушынсы картынан әме билет, қайдатылы қарларын көддірі бүт. Бүгін барытын оғыр докторына, толыр докторына, кенелер кене театрға, театрға босқа дектерін әме өп. Оны әме құрықты білбәттірі бүт. Маңнайғы курус студенттері келектерін ініне үйерінер күғаларыттан сайыблыыняны тексерелілер. Оны олығыран қайы күнге, қайы часқа келелілері чөпчіланыр. Педагогика колледжеттен ауына бұ бөліқтерттен студенттер сұрыттылар, дағытан әттеққа ортонал үйерақ күғадығар 270 тон әдер кейі кейір бітем. Алын сүйек класс үшталарын білемнер салағам, 200 оғыттан талылан сүймерденен төрден үтчат студент атын сүк бүт. Колледж бұд библиотеката, онна бұ национальный библиотека бейдге кәлім бір сетім болан ләлейлер, оның бейі студенттер бұд әме сетімі біз баққа өрім анна кәлін ләлейлер, оны бұ бүгін амбастығын еңдер кәлін сұрыттардылар. Бұ абонентскай тоқтарын карточкаларын ғандар, салғы, өрақтаргер, тұғалақ, әйге ағаме, үктәнелерден бейі өрәвет. Төйінен кейі үгі ағар Сочынан кенес айдар. Ол бұғытынан национальны библиотека бастығы курс студенттерін нар мүнер. Бұн ене культура, медицина колледжтарыттан, оны айыр ұзғы ғытыттан келбіттерем. Библиотека үңетін қайдақ туғанарға үйеретер тірейін 6-й үйгі дылы ұйтылығы. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай.
Лилуха Катай Республика Тандуншань районын Катары Биргюля Лиргах Каздары Тяхсы Билен Баттахан Турар. Он новый рагрегете мекирер. Катай онна сақамық культуратын түрі түгестерін икке түттен, Унеркелюйнаға білігіннерер, көддерер өретер сұруқтақ бұланына мүтілесі тихелі ақтық сағалынна. Окурдық бәсігігер Хеган Кораты Сколатын уан өрен әчті, Бүлі Коратыгар Сайынға Сколаға келен өреммет, сыннямып олағана, аны бүкіндерге Бүлі оғылыры неделі ұстата Хеганға ғылжыттан келділер. Милеті әнетті қайсаңа өрек жылыттан Харуйона Сколаларыгар Кытай тылын өрети сағалынна. Бігі бұл жүрбаға бола мұт хиган қорыққы дүлшәнер өңгі мирдіңір өтіні лағырға баран кәлі біт. Онны бігі бір неделі хаджан, бір неделі егер бігі әрбәк Қытай доғырдан бұт. Кенілер Қытай культуратын үшіндік білі біт. Онна бәбіт культура бұтын әмекен ергі көрдірді біт. Бігі өнісі ерогүлі фұруйды бұт, Қытай тілігару өрінді біт. Онна өте Қытай арас сердерін көрді біт. Наха чуға сыры болла, улахан мақтал. Республика перинатальный кинеттен жекускай корот күнігер түрәбіт оғылар уйер үйлях бұхега майгыға тахардылар. Алтынне икі сөребілігер барыта 11 ол онна ағыз кысоға күн сирин көрбіт. Бүгінгі түрәхенге дірейлерге ханал біляқтыры онна сертификаттары туттырдылар. Санаттаққа үгес бұхытынан оғы түрәті оны республикаға үй оғылары сертификат етен республикатағы джекерген ия хабытала көрілілер. Бүгін қорат күнігер, бігі перентайны кейін бітігер 19 оға түрәйді, 11 олығы, ақыға күс оға. Онан тұғынан әдір елерге әғдебітін түрәрді біт. Қырычан оғдырға дұробияны бары біт. Оғдыр бұтын құрық қырыстық қайын, қаққалық қайын, сөпке ете қайын. Түрәйбіт оғдыр састайынылыра барылыра үшігейдер, өрін көтен бүгін бары дейдерігер бұл үсканары кедәйт жалар. Жекускайга ГТО нюлара ухукилинге үхі сағағас кубакы илақтарын нағарадаладылар. Санаттаққа илинге экономискай форум терсетінен Владивосток қорыққа балағаныйын үхіз күніттен ақсыз күнігердері бөден көрекетілі бұта. Манна ухукилин үрдінен барыта 11 хаманды күтті бұта турнирға сақасырен делегацията 2 күхіл көмесмет әлі етіс біте. Белетір болы қайкетігінші хүрбеті өтсілға ГТО спортивный комплекс 10 сылын белетір. Бігі жекускай қорыққа бұлланы әте инник күрақтығылары, дәрневошнай күрақтығыны, арашискай күрақтығылары ұлық бұтын бағыры бұд. Бігі қолы бұры бәйбіт жөн бұд қандық тағымға хаджаларын көрдірігіне, онына бігі қолы бұры ғытуы өсі күскі сайдарығар, бігі нәхілен жөбіт көрірігар, бігі жөн бұд қыттанны көрілдірін бәйден илі қарақтарынан көріетілер. Олен көріқтегі депутын бағыра бұд, бұл әлмей бұд. Мұчастағы соның мөтетінне кей халты часқа көрсек қадері.